Si si op dech duerkomm? Jo. Dat ass iwwerkrass. Ech war wierklech, also well en plus hat ech en Video gemaach wou ech Saache getest hat, also Sportskleeder, well ech hat wierklech näischt ze dinn an der Quarantän an hunn ech esou e Video gemaach an Gymshark ass net esou gutt ofkomm dovunner, also an zwou Wochen dono krut ech e Mail an ech war wierklech esou. Wëllkomm zeréck bei der Gëlle Fro, dem Nummer eent Podcast vu Lëtzebuerg. Mäin Numm ass Philippe Bieberich an ech sinn hei mam. Tom Bosseler a mir si frou begréissen ze dierfen d'Nia. Moien. Moien. Schwätz just no an de Mikro. Ah, pardon. Oder huel e méi no bei dech, ass wéi s de wëlls. Sou. Sou einfach fir dass, ja du kanns dech no hannen Okay. lehnen just. Voilà. Okay, chill. Ça Merci, va? dass de hei bass. Ja, merci, dass Ja, du Zäit merci och. geholl hues. Bass du opgereegt? Bëssen. Gutt, ech och. Nee, ça va aller. Ähm, ja. Bah, du bass dat jo awer gewinnt, sou Videoen Ja, ze mee ech sinn maachen. awer relativ introvertéiert. Also, Ja? ja, ëffentlech schwätzen ass net esou, also ëffentlech, mee Leit, déi ech net esou gutt kennen. Mhm. Hey, mir sinn Homies. Nee, okay, mee dat ass gutt. Mir, mir guidéieren dech hei derduerch. Okay. Hoffentlech. Dat kréie mer hin. Komm, mer fänken einfach mol un, fir dass mer da locker ginn mat enger Story vum Philippe, well de Philippe war anscheinend beim Ja. Zahndokter. Also ech hunn, ech hunn nach mäin hallwe Bak bëssen entschlof. Ja? Ja, ech spier meng Zong nach net ganz. Bei denken. Äh, äh, ma ech hat esou e Lach am Zant an dat war iergendwéi scho beim Nerv. An du misst ech esou eng riseg Sprëtz kréien. Wierklech? Koum ee mat senger riseg Sprëtz. An ech hu jo Sprëtzen net esou gär. Ech war eng Kéier schwaach gefall, wéi ech kleng war bei enger Bluttanalys. Ja? Okay. An äh, dunn ech hat ech e bëssen Angscht. An dunn koum esou, sot den pickt eng Kéier kuerz. An dann. Wéi, wat war wierklech esou fett? Ja! Okay. An da sinn pickt eng kuerz, war ech okay, chill. An da bah, da war dat eng Minutt, pickt eng Kéier kuerz. An hien huet dat wierklech sou 3 Zentimeter eragestach, well e misst bei den Nerv kommen. An ja, bon, ech war da sou, ah. An da war hie sou, ja, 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 et ass gläich fäerdeg. Et ass gläich fäerdeg. An äh, ja, an dono, wéi dunn alles fäerdeg war, et war alles gutt, well dunn hunn ech och guer näischt gespuert, wéi alles fäerdeg war, Äh, hunn ech gefrot, so, ja, wéi laang wäert dat elo sou bleiwen? Sot se, ja, sou 4 bis 8 Stonnen, deemno wéi eben wéi d'Leit drop reagéieren. An da wéi ech erausgaange sinn, sot en, jo, et ass elo net fir e Podcast opzehuelen. Wierklech? Ja. Schwéier. An ech war sou, hä, wéi weess hien dat? Also soos de him? Ma ech sot sou, ah ja. No, wéi War witzeg. witzeg, gell? Okay, dat ass wierklech witzeg. Mee jo, dat war elo viru puer Stonnen. Meng, mäi Liewen. Dat heescht, du leens dech elo zréck a mir maache Podcast? Ja, nee, wann ech mech hei ze vertuddelen, dann ass dat, Ah, okay. hunn ech eng Excuse. Chill. Okay, mee solle mer da bëssen hei op eise Gaascht agoen? Nia, Ja. ähm, Waars du och beim Wie- wie- Zahndokter? waars du och beim Zahndokter rezent? Haut net. Nee, Ech hunn am Fong keng Excuse méi fir mech ze vertuddelen, mee bon, Dach. wäert awer geschéien. Wäert safe geschéien, mee et ass guer net schlëmm. Ähm, Géifs du dech als Youtuberin oder als Insta-Influencer definéieren oder als wat gesäis du dech éischter? Wee bass du? Wee bass du? Also ech maache jo Instagram a Youtube, Ja, mee ech géif scho soen, datt ech éischter méi Youtube sinn. Mhm. Mee mëttlerweil muss de awer als Youtuber och Instagram maache fir einfach mat de Leit a Kontakt ze sinn, fir ze froe fir Feedback a sou weider. Mee jo, Content Creator, Influencer, wéi och ëmmer een et nenne Op wëll. Youtube hues de iwwer vill Abos am Fong, also 6K. Jo, mee am Fong maachen ech jo schonn zimmlech laang. Sou wéi laang? 6 Joer. Okay, fou. Ja, dat ass wierklech laang. An wéi, wéini hues de sou gemierkt, dat dat eppes kéint ginn? War dat sou direkt oder sou no engem Joer, Also zwee wat Joer? mengs du mat, datt et eppes kéint ginn? Ma elo hues de jo schonn en zimmleche Status sou erreecht, dat s de awer. Sou Nummer eent am Land. Schonn, oder? Am Fong Ech schonn. weess et net. Also ech wee, ech kenne keen aneren, deen Ja, ech och sou. net, mee ech kennen generell keen. Ma am Fong ass et awer déck schnell eropgaang, einfach well ech déi éischt Persoun zu Lëtzebuerg war. Also ech Okay. mengen ech hat 1.000 Leit no 3, 4 Deeg. Okay. Mhm. Ja do war nach Ask mega mega Ah. krass an dann huet all Mënsch dat gesinn. Okay. Mhm. Mee jo ech hunn et dann heiansdo méi reegel reegelméisseg gemaach. Elo säit géif soe säit eng an engem hallwe Joer maan ech et relativ reegelméisseg. Okay. Wat nenns de reegelméisseg? Also elo probéieren ech ee bis zweemol an der Woch. E Video héichzelueden? Ja. Okay, An- krass. Ah, Hues du direkt op Däitsch gemaach oder? Ja, ja, direkt op Däitsch. Well ech hu scho mat 9 Youtube gekuckt an ech hu mech och scho mat 9 opgeholl. Awer ech hunn ni online, ah, also richteg, ech hunn och esouguer en iPod an do sinn déi Videoen drop. Dat ass richteg witzeg, well ech sinn nach 9 Joer al an ech schwätzen iwwer Schmink, also. Hues du déi nach ni gepost? Nee. Dat misst eng Kéier man, dat wär am Fong cool. Mee ähm, an dann, vue que dass ech am Fong mäin Däitsch relativ gutt ass, duecht ech mer, Okay. Also ech hunn eng Kéier souguer esou e Video gepost, sorry. Nee, Ech hunn net drop reagéiert. Ech sinn him just widder de Knéi komm. Ja. Ah, pardon. Ähm, mee jo, vue que dass mäin Däitsch relativ gutt ass an ech domadder méi Leit kann erreechen, duecht ech, ech maachen et elo léiwer op Däitsch. Also esou gutt wéi all Lëtzebuerger Däitsch schwätzt, oder schwätzt vun doheem aus och Däitsch, oder? Nee, nee, guer net. Einfach just Nee. normal, okay. Hues dech net onwuel gefillt, dat op Däitsch ze man? Well Nee. ech, ech hätt mech zwar iergendwéi onwuel gefillt, sou net op menger Mammesprooch ze man. Ja, mee ech war, also ech weess net, Däitsch lung mer einfach ëmmer gutt schonn als Okay. Kand. Ja. Nat natierlecht Talent. Ja. Mee ähm, wat war am Fong sou d'Motivatioun fir mat dem Ganzen unzefänken? Sou genre, ech stelle mer vir, du bass, bass sou en, en Teenager a bass sou, Ja, ech setze lo, ech filme lo mein Alt, well am Fong däin Alldag ass jo normal, dat ass jo lo net wéi wann, Ja. weess de, Mee dat So. koum réischt vill méi spéit. okay, mee sou genre an ech filme lo einfach sou mein Alldag Ja. a setzen héich, weess de, sou wat ass sou d'Motivatioun fir ze soen, sou ja ech maan dat lo, sou ech ka mer guer net virstellen. Du gees einfach deem no, wat déi aner Leit maachen. Also ech war also am Ufank hunn ech jo Schminkvideoe gemaach, Mm, déi okay. jo, dat maan ech jo guer net méi. An dann op eemol si Vlogs mega an den Trend komm an dann hunn ech et och einfach gemaach. Okay. An äh, also bei mir geet jo wierklech ëm mäin Alldag. Ech mengen mat der Première ass et op eemol déck schnell eropgaang, well ech eben och gewisen hu wéi dat halt ass, wann ee seng Première mécht, also Abitur. An déck vill Leit hunn dat mega cool fonnt, well dat, well se sech domadder kënnen identifizéieren. An dann ass et halt eben mega eropgaang mat den Ja. Abonnenten. Mee wéi hues du domat, also hues, has de keng Angscht sou däin éischte Video ze posten? Well ech ka mer awer virstellen, dass de iwwer gejudged gëss an Ja, ja. Has de do keng Angscht? Ech Hues du weess dat net, einfach ech hunn et, gemaach? also ech gouf scho mega laang gejudged, also Mhm. mir gouf och hannendru geruff an esou an der Schoul. Ja? Ja, ja. So Also genre? och vu wierklech ale Leit, gell. Also ech war jo, wat war ech war Cinquième. Einfach sou domm Kommentarer méisseg Ja. sou. Ah, An krass. och eben an de Clubs. Mee ech hunn esou gär gemaach, dass dass et mer wierklech egal war. Iwwer cool Hä, déi komesch, awer so, dat heescht dat heescht dann waren einfach so Leit so, so Ah, wat hunn si also Ja, wat- wat hunn se da Ja, gesot? einfach mäin Numm hannendru gebläert. Also Ah, okay, lo net sou fre wierklech eng Frechheet sou genre. ja, mee ech weess net, wann s du sou 14, 15 bass, Mhm. Ja, ja, nee, dann natierlech, bass du klar. schonn mega destabiliséiert vu Ja. sou Kommentarer. Mee dat ass awer gaangen. Okay. A lo, lo, lo ass mer wierklech egal. Ja, Dat heescht, du hues dann ni sou geduecht, ah, soll ech dat wierklech weiderman oder? Nee, am Fong net. Okay. Also ech hunn dat ëmmer gär gemaach. Okay, cool. Okay, fu. An wat ass sou d'Zil? Also hues de sou, weess de, sou Goals, déi s de wëlls erreechen oder Ja, iergendeppes? 100k wär wierklech cool. 100K. Fir déi Plack do ze kréien. Ja, Mhm. ah ja, en plus. Mee äh, nee, ech hunn am Fong keen Zil. Also ech wëll och net dat als Beruff maachen oder sou. Ech maachen Mhm. et just sou als Hobby nach Okay. weider. Ja, genau. Okay. Wéi gi, a wann s de sou wierklech 100 K an dann bemol kriss nach méi an nach méi, wann s de da wierklech, wann et lukrativ wär, dann giffs der dann net iwwerleeën dat sou haaptberufflech ze man? Also ech kéint et och scho lo haaptberufflech maachen, mee nee, well ech hat jo lo eng mega laang Summervakanz, also Mhm. 6 Méint mengen ech. Okay. An äh, dann hunn ech mech just domadder beschäftegt an ech hu gemierkt, dat erfëllt mech einfach net. Du gëss mega Okay. iwwerflächlech, du denks déi ganz Zäit nëmmen iwwer ja iwwerflächlech Saachen a mäin Channel ass jo och net drop ausgebaut, datt ech Youtuber sinn. Also ech maache jo keng, ech maache, dat ass fir mech jo mäin Alldag. A wa Ah. wat wier ech da, wann ech net méi géif studéieren esou? Also Mhm. Mhm, mhm. Du häss kee Das heescht, du häss- Content méi ja. einfach Nee, was- genau. Okay. Dat Ja, heescht, däi Content besteet doraus, ja einfach dass däin Alldag, dein mee normalen soss, Alldag ja quasi genau. films, ja. Okay. Mee ja, okay. Dat heescht genre och wann s de lo géifs eben, ech iwwerdreiwe lo, weess de, sou eng Mio Abon Ab oder Abonnente géifs kréien, Ja. da géifs, weess de, da kéints de jo wierklech also e ganze Business doraus maachen. Ja, mee ech mengen net, dass dat wäert geschéien dowéinst. Okay, ja, mee reng theoretesch. Ja, mee ech, ech weess et wierklech net, well et erfëllt mech wierklech net esou. Also als Hobby ass et cool, Mhm. mee wann s de dann ëmmer dru muss denken, Sponsoren ze sichen, Mhm. Klicks eranzekréien an esou, dat, dat stresst dech an da gëtt däi Content automatesch méi schlecht. Okay. Mee du hues jo elo e Manager, oder? Oder eng Managerin? Ja, genau. Awer dat ass en non-exclusive Management, dat heescht, hatt këmmert sech am Fong ëm de Kundenkontakt, wann ech elo keng Loscht hunn, also soe mer, ech géif Maile kréien an ech hunn ze vill ze di, well ech studéiere jo wierklech nach Mhm. dobäi, ech muss wierklech vill fir d'Uni maachen. Mhm. A wann ech keng Zäit hu ginn ech him einfach d'Maile weider oder hatt sicht mer eben och Kunden an da kritt hatt Prozentsaz. Also Kunden halt Brands, mat Ja, deenen s genau. de An, Kooperatiounen a hues. wéi hues du hatt fonnt? Ass hatt op dech zoukomm? Bass du op hatt zougaang? Äh, ech hunn him gefollegt, well hatt ass selwer Influencerin am Fong. Okay. An hatt huet äh. Sou E-Books rausbruecht fir Influencer sinn, fir méi Informatiounen an ech hunn dat da kaf gehat an da si mer iergendwéi an den Kontakt komm. Okay. Ja. Okay, fou. A wéi laang ass dat elo schonn, wéi laang schaffs du mat him zesummen? 6 Méint. Okay, geil. Okay, fou. An dat leeft gutt? Jo. Okay. Dat heescht, wann s elo ass esou eben, wéi, also wéi funktionéiert dat mat denge Sponsors, déi s de mëss? Komme si, si schreiwen dir oder Ja. schreifs du och hinnen deelweis? Meeschtens schreiwen si mir, Si mee dir? vue que dass hatt lo meng, also hatt sicht och Kunde fir mech, Okay. falls ech Ja. iergendwou op Social Media ee gesinn, deen ech cool fannen, kann ech hinne schreiwen. Okay. Okay. An wéi funktionéieren déi meescht, meescht Sponsorships? Mist. Kriss du, also du kriss jo oft gesäit ee sou, benotz deen hei Code an da kriss du, keng Ahnung, Mhm. 10 Prozent vun deem. Mm-mm. Oder? Äh, meeschtens ass et net dorobber. Du kriss Nee. eng fixed Fee virdrun. Ah, kriss eng fix. An dat ass egal, wéi vill Leit d'Coder benotzen. Ah, Also, wierklech? A ech fir wat benotze deen? Also fir wat mussen d'Leit dee benotzen? Also kréien, si kréie Prozent normalerweis, gell? D'Leit kréie Prozent, Ja. ja. D'Leit kréien 20, 30, Ja. 40 Prozent, ja. Ah, dat heescht, dat ass Okay. just dowéinst. Dat I mean, dat ass och bestëmmt awer dat d'Firma gesäit, wéi vill. Ja, ja genau. An also gi vill Firmaen, déi si schonn sou bal wéi Instagram-Brands, mhm. déi am Fong nëmmen drop ausgesat sinn, fir datt d'Leit déi Codes benotzen, well d'Saache sinn theoretesch ze deier ouni mhm. Code. Ah, okay. An dann ah, ja. duerch déi Codes sinn halt d'Präisser erëm normal. Okay. Ja, krass. Wat ass da sou däin krasste Sponsor oder? Gymshark. Gymshark, ja, dat ass iwwer krass wierklech. Ja. So. Ech war wierklech. Si si op dech duerkomm? Ja. Dat ass iwwer krass. Ech war wierklech, also well en plus hat ech en Video gemaach wou ech Saache getest hat, also Sportskleeder, well ech hat wierklech näischt ze dinn an der Quarantän an hunn ech esou e Video gemaach an Gymshark ass net esou gutt ofkomm dovunner, also an zwou Wochen duerno krut ech e Mail an ech war wierklech esou. Hey, okay. En plus, well, en plus, well, nee, mee en plus um däitsche Maart war kee virdrun, also als Influencer, ausser natierlech Sportler, mee Ja. als Influencer. An du war ech wierklech mega, mega frou awer. Ja, kloer. Ja. Dat ass wierklech iwwercool, well da geet deng Value och iwwer Ja. op, wann s de esou een als Sponsor hues. Ja, dat ass wierklech iwwerkrass. So, et war och iwwerwitzeg, so, ech hat meng Schwëster so gëschter gefrot, so, ja, weess du, hues du iergendeng Fro, déi ech soll d'Nia froen? An dat war esou, Ja froh wéi hat sou Gymshark Sponsor krut iwwer krass weess du dat ass awer déck sou Ja, ja. dat ass déck kredibil op eemol oder déck fou. Ja, also dat ass wierklech eng Mark déi vill Leit kennen en plus. Ja ma ja Ja. iwwer gutt congrats. Merci. A wéi laang leeft dat? Ass dat kriss de da sou fir eng bestëmmten Dauer sou Sponsorship oder? Ähm, mir hate lo 3, 3 Kontrakter an Okay. Wat am Kontrakt dra steet ass hänkt dovunner of, also wat si wëllen, wéi vill Videoe, wéi vill Post an ja genau. A këmmert sech deng Managerin och esou dorëms, wéi eng Terms du mat den. Gymshark hunn ech selwer negociéiert. Nee mee ech mengen esou wat am Kontrakt konkret dra steet ass genre weess de si ginn en déck Kack Vertrag esou proposéiere si well deng Managerin da sou nee weess de sou mir wëllen dat an dat. Oder ass einfach sou take it or leave it? Also dat eenzegt wat s de am Fong negociéiers ass wéi vill Saachen s de posts an de Präis. Okay, ja genau ja. An bon Gymshark huet mengen ech e fixe Vertrag deen se un all schécken an da wou déi verschidde Saache just änneren an deen hunn ech awer selwer gelies an alles. Okay. Also Okay. ech hoffe jo datt ech dat mëttlerweil kann. Ja du studéiers Droit, Droit, gell? ja. Zu Paräis. Ja. Am wéivillte Semester? Drëtt. Drëtt Semester. Puh. Gefällt der gutt? Jo. Dat heescht, dat wëlls de duerno maachen, esou Ja. Affekot, Riichter, Riichterin? Ech weess nach net genau. Weess nach net. Ja, ech weess nach net. Muss kucken. Ass gutt. Ähm, wat ech mech gefrot hunn ass, äh, also dat ass elo iwwerspezifesch, mee sou verschidde Videoe vun dir kréie sou genre, keng Ahnung, 100.000 an da sou dee Video duerno sou 30.000 an dat ass jo am Fong iwwer krass Differenz. Weess, weess ee firwat dat, u wat dat läit oder ass dat einfach Zoufall? Also déi déi 100.000 hunn, dat sinn der jo wierklech net vill, mee Mä dat koum op ja. eemol ass dat Video dann no puer Méint, also dee Video no puer Méint ugewise ginn op den Empfehlungen an dann ass dat op eemol esou eropgaang. Okay. Mee déi meescht mëttlerweil bei mir si sou tëschent 20 an 30 an dat ass halt normal par rapport zu den. Dat heescht dat anert sinn einfach sou Outliers wou de Wou Chance einfach, hues. ja, Ja, genau. d'Leit wëllen einfach kucken, wéi s du däin Zëmmer nei Ja, so dekoréiers oder gut, wat? Ja, dee Video, dat hunn ech wierklech net verstan, mee. Iwwer 200, gell? 200.000. Einfach Kafklicks. Voll déck. Nee, okay, fou awer. An äh, bon, ech huelen un, du wëlls keng konkret Zomm soen, mee genre wéi vill kann, kann een esou an denger Grössenordnung ongeféier verdénge mat YouTube an Insta? Sou plus minus. De Mount? Egal, wat s de wëlls soen. Ja, de Mount. Also et variéiert och. Et variéiert wierklech krass. Kéints du elo schonn dovu liewen? Ech muss wierklech forcéieren, mee jo. Okay. Zu Lëtzebuerg vläicht net, zu Paräis sécher net, mee In Däitschland. Däitschland, jo. Okay, krass. Ah, dat ass scho krass. Mee ech soen, du kéints mengen ech net dovunner laang liewen, well du verléiers deng Authentizitéit, wann dann 3, 4 mol an der Woch Werbung kënnt, soe mer esou. Ah ja, das, du muss jo och kucke wéi vill Werbung, wéi vill Sponsorship, well du kanns jo net all Story maachen, esou kaf dat, kaf dat, kaf dat. Du muss dir da esou iwwerleeën, wat maan ech an wat. Du sees sécher bestëmmt och zu Sponsoren nee, oder? Ja, ja, ja. Also kucks du do genau, ween s de hëls? Ja, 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 also Diätshakes an esou hunn ech lo net. Mir kënnt oft Zännbleaching och net. Ja, muss halt, muss halt och e bëssen un deng, also wann s de schlecht Saache weis, dat dat mierken d'Leit och an dann verléiers de halt och Zuschauer. Ja, si mierke sech, a wann s du et nëmme fir, oh hatt wëll nëmme Sue man. Mee et ass awer och schwéier, well da kriss de Reprochë gemaach an da sees de der och, ja mee géift Dir dann nee soen, wann Iech Gymshark géing schreiwen oder sou, also. Mee dat heescht, du lies awer sou Feedback, deen s de kriss, esou negativ Kritik oder positiv och? Also, Liesen? Ja. Ja, ja, definitiv. Okay. Ja, well et sinn awer och vill sou YouTuber, déi soen, lies ni d'Kommentarer. Ja, voilà, eben. Ja, dach, dach. Okay. Ëmmer. Sou vill sinn der wierklech net. Positiv. Da giff se och liesen. Ja. Ah, heiansdo kënnt awer och eppes Dommes. Ja? Ja. Okay. A gees de dann drop an? Äntwers de deenen? Ja, mee ech muss mer dat vläicht ofgewinnen. Gees de wierklech sou, also genre ee schreift op Insta an dann replies de him sou? Ja. Nee, mee am Fong ass Mee et awer et, och. also ech hat lo lescht Woch een, dee huet sech 4 Fake Accounts gemaach. Ech hunn en all Kéiers geblockt, ech war sou, mat sou Leit kanns de net diskutéieren. Sinn dann nach 3 Fake Accounts duerno gemaach, war ech wierklech sou, bon. Wierklech? Ja. Mee du kanns et awer och witzeg man. Du kanns So, de Gag mat him maachen, genre, ja. Mee wat seet deen, wat huet dee konkret gesot zum Beispill? Ech, ech hunn e Screenshot gemaach. Dat ass jo iwwer. Kann ech dat elo eng Kéier kuerz sichen, oder? Ja, Ja, ja. Mir Sich. kënnen iwwer eis schwätzen. Ähm. Ah, wat ech mech haut de Moie wéi ech am Auto war, Ja. hunn ech Radio gelauschtert, mol eng Kéier, soss lauschteren ech ëmmer Musek. An do war d'Fro, si, also si hunn iwwer Maske geschwat, d'Mask, et muss jiddereen eng Mask undoen. An ech hu mech gefrot, wat sees de virdrun, ass et en oder eng Mask? Eng Mask. Eng Mask. Eng Mask, well si hunn en Mask gesot an dofir ass et mer opgefall. Dat ass falsch. Ja. Well et ass eine Maske. Ja, ja. Das Le Masque en oder La Masque. En Le Elon Musk. Ja. Pardon. ah, do steet et. Ah. Du studierst in Paris. Du, ja, du studierst in Paris, bist aber gefühlt fast net. Ah, schon dir gelesen. Ja, mee déi war wierklech sou domm. Äh, aber gefühlt fast net daheim. Es ist Lockdown in Paris. Was hat Lockdown mit deinem Studium zu tun? Dann gehe ich nach Hause, um nicht allein zu sein. Du meintest, du startest jetzt richtig durch, bla bla. Ciao! Hauptsache Sommer im Urlaub, in Urlaub fliegen wie eine Missgeburt und jetzt rumheulen, dass Lockdown ist. So witzeg, ja, ech hunn dat gelies. Ja, waart, an da koum nach eppes duerno. Mee am Fong hues de jo du guer kee Liewen, wann s de sou der Zäit hëls fir sou Saachen ze schreiwen. Ja. Ja, mee also scho Sinn mal deng Missgeburt, ech war sou, oh. Ja, Missgeburt war einfach so, ja, ciao, war gut. Äh, Ja, aber hei? an da Ah, war okay, nees gouf e Fake geblockt an Account. Mausi nicht schlimm, bist nix Besonderes mit deinem Namen mit Doppel-I. Geil. Du Ech hat och am Fong geduecht, wär, dat wär am Fong, ah, du giffs net mat zwee I heeschen, et wär just well dat net méi fräi gewiescht wär. Nee, Mee da nee, krut ech ech gesot, heesche du giffs wierklech mat wéinst zwee I, ja. Du Modelblogger, hahahaha. Sister, hast, hast du das denn nicht in deinem Studium gelernt, Baby? Null, Baby, Baby. null Abonnenten. Ja, der ist geantwortet. Nee, das, das ass e Screenshot, ech hunn scho geblockt. Ah, shit. Der Witsch. Äh, okay, dat heescht sou Zeenen, mee ech géif einfach guer net drop äntweren. Ech verstinn, dass de, keine Ahnung, ja, du kanns jo de Nee, Geck mee mat bei hinne deem maachen. engen, also am Ufank duecht ech wierklech, wär eng normal Fro an dann ass Ja, et sou richteg ja, ja. perséinlech ginn, war ech sou, bon, äh, ja. Mee wéi vill DMs kriss de da pro Dag sou? Du kriss awer sécher déck vill. Sou. Äh, hänkt dervun of. Wann ech näischt posten, da vläicht eng. Wann ech Saache posten, Hänkt wierklech dovunner of, kann heiansdo e puer 100, mee heiansdo just zwee, dräi. Okay. Ass generell am Fong chill fir sou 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 Genre Work wann s de dat oder däin Hobby halt, also Youtube a sou, Insta an sou däi Privatliewen auseneen ze halen? Jo. Ass chill? Ech fannen dat wierklech einfach. Also Ech hu jo och nach ni mäi Frënd gewisen. Mhm. An d'Leit, ech meng d'Leit mengen och hie wär Mee sou doriwwer seet erfonnt. d'Schwester déck oft a Videoe sou, ja ech ginn déck oft gefrot, mee ech wäert näi näischt iwwer mäi Ja, Frënd mee soen. well ech wierklech bei all Q and A ëmmer gefrot ginn, Sou witzeg. wéi laang sidd der zesummen, ne ne ne. Dat heescht, du hues ganz kloer esou d'Grenze gesat, sou Ja. wat s de wëlls weisen, wat Ja, net. genau. Okay. Okay, dat Ja, dat ass am heescht, Fong gutt. dat heescht Also sou och an keng menger leschter Privatliewen. Roomtour, ech hunn der Persoun, déi mer hëlleft beim Schneiden, gesot, kanns sinn, wann ech géif ausblurren. Ja. Okay, okay, okay. Ja, dat ass jo gutt. Dat heescht, du hues wierklech eng Persoun, déi alles schneit? Ja, also säit 3 Méint. Okay, fou. Dat heescht am Fong lo 2020 ass esou däin. Business awer sou déck expanded, Das ass wéinst dem expandéiert. Manager. Sou Manager, Schneiden. Jo, mee et ass einfach well, also beim Schneiden ass et eebe sou, datt ech eebe guer keng Zäit hu wéinst dem Studium an et ass awer am Fong besser fir meng Brand, wa méi oft géing Videoe kommen an dann Also lount et weess de dat oder mengs de dat? Hues Nee, de ech si mer sécher, well sou du kriss méi Klicks, du kanns méi Videos mat Sponsoren drop maachen, deng du mëss méi Videoen, da gesinn méi Leit deng Videoen an da lount et sech schlussendlech méi fir deng Ass Firma. zweemol an der Woch sou optimal? Jo. Okay. Mee ech si scho Méi frou, wann eng Kéier ass. Bon, méi wär nach besser. Mengs de? Mee Ja, mee da iergendwann gëtt ass et iergendwann ze vill. langweileg. Ja, Ah ja, voilà. dat war. Ja. Du bass einfach sou gutt. Putain, Ja, das ja, muss du et wéi de geet Logan duer. Paul. Ja, mäi Liewen ass jo Ja. wierklech net sou spannend, vun dohier. Ja, das muss ëmmer sou Saachen afale loossen. Ja, en plus, also bon, bei dir muss näischt afale loossen, mee Ja. iergendwann ass halt ëmmer dat selwecht. Ja. Soss, voilà. Mee wéi eng Einnahmequellen hues de dann domat? Sou YouTube selwer duerch Klicks, dann Ja. Sponsorships an déi Saachen, déi s du selwer verkeefs? Also hunn ech gesinn, dass de déi Ja. Agendaen do. Jo, mee dat ass elo just eng Kéier gewiescht. Also ech bréngen elo näischt aneres raus. Mee kritt ee vu YouTube selwer, also wann s du elo sou 30.000 Klicks hues, sou kriss de do scho vill? Jo. Ja? Also ech weess net, wéi wäit Der Iech schonn ausernee gesat hutt mat Einnahme vu YouTube, mee et hänkt dovunner of, wéi vill s de, wat fir eng Nisch s de bass. Dat heescht, ech, meng ass méi sou Studium an esou, dat ass eng mega gutt bezuelte Nisch. Ja, an du bass jo sou ganz kinderfreundlich an. Mhm, dat heescht. Also ech kréien net nëmmen een Dollar pro 1000 Klicks. Okay. Ja. Okay. Okay, fou. An da mat dengem Notizbuch, äh, Notizplaner, wéi nenns Ja, du mat mengem Planner, ja. Dengem Planner. Äh, dat heescht, war dat awer deng Idee oder ass iergendeen aneren op dech duerkomm? An, well du hues jo mat engem Meedchen zesummen dat Ja, dat gemaach. ass meng Managerin. Ah, ass dat deng Managerin? An ähm, hatt huet selwer ebe Saache rausbruecht, huet selwer säi Kalenner rausbruecht a mir hunn dann eng Kéier esou geschwat a mir waren esou, jo am Fong géif et jo déck gutt bei mech passen. Okay. An ähm, vue que dass hatt schonn eng Kéier dee ganze Prozess duerchgaang ass, war et am Fong elo relativ einfach. Dat heescht, hatt hat säi ganzt Team, Grafikdesignerin, een dee fir d'Produktioun zoustänneg war an ech misst just meng Ideeë bréngen. Okay, fou. An deen ass ausverkaf, oder? Ja. Leider. Wéi vill? Eng Millioun Stéck? Nee, nee. Äh, wéi vill Bal. hate mer? 150. Okay. Okay, fou awer. Okay, nice. Ma Dat heescht, dat war, et war elo net genre sou däin Zil fir selwer Produiten eng Kéier ze verkafen, mee dat war éischter sou d'Opportunitéit war do an dann. Also hei hunn ech wierklech cool fonnt, well ech fand passt wierklech passt zu jo mer, iwwer zu bei deng Brand, mengem, ja. ja voilà. An ech hunn eppes gemaach wat wierklech wat mer feelt iergendwéi, mee ech hu keng, ech hu keng Zäit mech mat anere Produiten Okay. auserneenzesetzen Dat heescht, elo. dat ass éischter genre wann Lo géif nach eng Kéier ee bei dech kommen, jo, wëlls eng Füllfieder erausbréngen oder ee, weess de, genre een, nee, een eppes, Ja. wat géif bei dech passen, wäers de dann awer esou, jo, eventuell mol kucken? Jo, mee et An, muss wierklech cool sinn. ja, Also well ja. hei ass et halt einfach optimal, well et ass och sustainable a sou weider. An ech sinn et jo wierklech net, mee ech soe mer, wann ech dann eppes selwer erausbréngen, probéieren ech esou gutt wéi méiglech erauszebréngen. An dat ass am Fong e gudden Test, du gesäis, wat s de nach an Zukunft kanns maachen, Ja. sou wann s de eppes wëlls verkafen. Ja, ja, voilà. Am Fong ass iwwer gutt. A well en plus du hues iergendwanns an engem Video, ech mengen an engem Q&A oder sou, hues de gesot, sou datt s de vläicht eng Kéier wëlls eegestänneg ginn, selbststänneg ginn an sou oder weess de sou genre vläicht mol kucken. Wat fir e Q&A war dat? Sou deen, wéi? Dee mat Assumptions. Oh mein Gott, dat ass awer laang hier. Ech weess net. Du hues Video vun 2015 gekuckt. Ech hunn se all gekuckt. Nee, ech hunn, ech hunn der esou e puer einfach esou Stéchprouf. Okay. Dat heescht, dat ass elo guer net méi aktuell. Selbststänneg, mä kanns jo och mam Droit sinn. Ma ja, ja, dat heescht. Ja, awer net mat YouTube. Ja, okay. Okay, ça va, ça va, ça va. Kombinatioun. Ech weess net, wéi dat géif goen. Sou legal advice fir aner YouTuber. Ja, mee och de ganz, also et ass jo nach mega déi Lacune, wat, wat den Droit vum Internet, Marketing a sou weider, also zu Lëtzebuerg weess ech mol net wierklech, wat d'Reegele sinn. Okay. Däitschland ass jo e bësse méi. Mhm, mhm. Ja, dat heescht, du muss och ëmmer op sou Copyright-Saachen oppassen, gell? Also ech, ech kennzeechnen elo mol Werbung. Ech menge fir Lëtzebuerg ass mol nach keen, kee Gesetz viraus, mee fir Fir Däitschland ass et wierklech extrem streng. Also do si Leit, déi krute Leit Strofe vu 15.000 Euro. Wann se wat man? Wann se net gekennzeechent hunn, och wann se eppes selwer kaf hunn. Okay, krass. Wéi ass dat am Fong? Hues de mat aneren Influencer Connect, also genre sidd dir esou eng Community oder hues de Jo, ech kennen e puer Frënn Leit, an jo. der Zeen? Also jo, och elo fir Chrëschtdag maachen ech eng Rei mat e puer Frëndinnen. Aus Also, Däitschland, oder? Jo, aus Däitschland. Ass am Fong ganz cool awer Leit kennenzeléieren, kanns dech iwwer halt iwwer verschidden Themen austauschen, Ja. mat deenen s de net kanns mat denge Kollege schwätzen. Ja. Ja. Okay, cool. Ja, ass am Fong geil. Ja, well ja, déi aner verstinn dat wahrscheinlech och guer net. Ja. So. An du kann, am Fong léiers de sech och vun hinnen nach Ja, sou Saache bäi, oder? jo, a mir tauschen eis och iwwer de Marketing aus an wat ee kéint Ah besser ja, maachen a sou weider, ja. genau. Ja. Wa mer scho bei Connections sinn, ech mengen, da froen ech dech direkt. Ähm, Na gutt. äh, du hues net duerch Zoufall Connections beim Grand-Duc? Hä? Nee. Kenns du net? Nee, ah, nee, nee, dat ass net mäi Papp, deen de Rapport geschriwwen huet, wann dat nee, d'Fro guer, ass. ja, nee, Nee, nee. dat wësse mer Mir net. froen all eis Gäscht, ob se Connections beim Grand-Duc hunn. Firwat? Fir, well dat Dat ass hien och et- eng Kéier kënnt. dat ass d'Zil vun eisem Podcast eng Kéier, fir de Grand-Duc op, als Gast ze kréien. Oh, bonne Chance. Merci. Nee, mir maachen de Geck. Am Fong maache mer net de Geck. Am Fong maache mer net de Geck. Ja, Dat okay. heescht, du kanns eis net weiderhëllefen. Nee. Okay. Okay. Wann s de eng Kéier kenneléiers. Okay. Nee, ich Hunn am Fong och schonn, hues de scho Werbung fir lëtzebuergesch Marken gemaach, oder? Nee. Hues du nach keen, deen. Äh, ech krut just eng Kéier vum Bob Schröder, also Schröder Collective, en T-Shirt zougeschéckt an du war ech sou, ja ech ka gären eng Story maachen, wann s de wëlls, kee Problem. Mee soss net, nee. Dat heescht, Leit schécken dir einfach och Saachen an da méchs du eng Story, wann s de wëlls oder wann s de net wëlls? Ech ginn ëmmer gefrot virdrun a Okay. meeschtens ass et drop raus, ob ech wëll Werbung dofir maachen oder net. Ja. Also sou, ech si lo net sou grouss, datt ech PR-Pakete déi ganz Zäit kréie géing. Ja. Also, well am Fong sou genre support your locals hei zu Lëtzebuerg, weess de, ass jo am Fong och déng interessant fir, fir Ja, aner Leit. mee ech mengen zu Lëtzebuerg ass dat am Fong net wierklech sou bekannt, datt ech Youtube maachen, well et eben op Mengs Däitsch ass. Dat heescht deng Demografie ass ganz däitsch oder gréisstendeels däitsch? Ech hu meng ech just nach 5 Prozent Lëtzebuerg. Ah krass, okay. An sinn dat méi jonge Meedercher, kleng Mee, ech stelle mer sou vir, sou kleng Meedercher? Nee, null. Nee, wierklech? Null. Sou Ech, Typen? ech hunn nëmmen, nee, et si scho Meedecher, mee ech mengen 9 Prozent sinn tëschent ënner 18. Wierklech? Ja, alles tëschent, also Okay, iwwer krass. 70 Prozent tëschent 18 a 24. Okay. Ja, krass. Dat Ech hätt geduecht, et wären elo sou kleng Meedercher, déi. 15-Järeger oder Oh, sou. ech wëll mech och sou schminken. Ja. Ja, Ja, mee ech schminke mech jo net méi. Ja, okay, Also. mee egal, wat s de mëss, sou. Well am Fong, sou wat s de mëss, ass jo einfach däin normalen Alldag. Ma ja, An an wann s du, also genre ech hu jo en ähnlechen Alldag wéi s als Student. Ja. An da kucken ech net nach däin Alldag fir sou, Ja, mee ech ah, mengen, als okay, hatt Jonge léiert verstinn, och als sou. Jonge versteet der dat net, Ja, mee mengen ech. am, am Wahrscheinlech. Fong verstinn ech, also wee kuckt déi Videos? Sou, wéi eng Leit sinn dat? Ma Leit a mengem Alter, meeschtens och Studenten. Dat heescht, so, Okay. ja, Studentinnen eben. Also, Studentinnen, ja. Einfach halt, déi dat selwecht duerchmaachen wéi s du an sinn esou, Ja, genau. ah, et muss och léieren. Ja. Okay, fou. Nee, ech kréie wierklech vill Kommentarer, wou d'Leit esou sinn, ah, et ass awer wierklech flott, wann s de mol e bësse Realitéit gesäis an net ëmmer dat verzunne Bild vun Influencer. Okay. Nee, dat hunn ech mech gefrot, ob se wierklech sou, wann et dir schlecht geet, ob se dat och weisen oder ob se wierklech nëmme probéieren, sou déi gutt Säiten ze weisen. Jo, also elo déi privat Zeene weisen ech Ja, well natierlech do net. ass jo dann nees d'Fro, jo, wéi vill, weess de, sou Work, privat, wéi ass Ja, déi dat? privat Saache weisen ech eben net. Aha. Ja. An natierlech kanns de vill méi grouss domadder ginn, wann s de däi Privatliewe vermarks, mee ob s de dat wëlls maachen, ass och eng aner Saach. Mee am Fong ass et awer déck schwéier, fannen ech, fir esou, esou, dat ass jo déck déi Gratwanderung, esou, okay, dat hei ass elo ze privat, a weess, well alles, wat s de weis, ass jo privat, halt, ass däi Liewen. Ja. Dat heescht, dat ass ëmmer esou, okay, dat hei Dat ass ass elo net ze esou perséinlech schwéier, an dat hei. well ech filmen einfach net, wann ech mat Frëndinne sinn an. Okay, einfach déi aner Leit raushalen. Jo, awer fir mech selwer, also. Also wahrscheinlech och esou, esou genre, wann s traureg bass, esou Zeenen net forcément ultra weisen. Ech hu keng Ahnung. Nee, Ja. nee, also Ja. mierkt ech scho wann ech gestresst sinn oder sou. Ja, mee Wann net, ech, dass du sou Videoe mëss, sou ja, haut war iwwer dee schäiss Dag, ech hu mat mengem Frënd gestridden oder ja. nee, dat Ja, natierlech net. Okay. Okay, okay. Mee gesäis du dech esou e bëssen als Virbild oder sou Nee. fir verschi- Nee, well ech fannen, ech si ganz normal. Also ech fannen, da gëtt jo Mee- ville Studenten Mee ech sou. mengen, du hues awer elo mëttlerweil esou eng kleng Virbild äh, Roll. Fann ech géif net. Am Fong, wann s de dee Status erreecht hues, sinn awer bestëmmt Leit, déi sou dat wat s du sees, déi deem nolauschteren. Mee et ass, déck vill Youtuber si jo bei där Déngens ëmmer esou, nee ech maache just wat ech wëll an Leit kucken oder kucken net an ech maachen dat jo net. Och Rapper si jo dat selwecht, kréie jo och ëmmer gesot, jo du muss, du bass eng Virbildsfunktioun an da si si esou, nee ech maachen einfach just op wat ech Bock hunn. So. Ja, am Fong schon, mee am Fong sinn se awer Ech Virbilder. mengen net, well vue que déi, déi meescht Leit si jo a mengem Alter Mhm. an d'Leit gesi mech net als, also ech hu keng Fans an deem Sënn. Also ech hunn éischter Leit, déi genau dat selwecht erliewe wéi ech an dat ass halt eebe gutt, well ech weess net, ob s de wëlls eng Community hunn, déi 12 järeg ass mat deem wat ech maachen. Vläicht jo, well se mat der grouss gi, weess de. Also. An du kanns vill verkafen. So, Mama, kann ech dat kafen? Mama, Mama, den Nia huet dat an dat Neien promoted. T-Shirt. Ja. Kann ech dee kafen? Ja, mee wéi fills de dech dann herno als erwuesse Persoun, wann deng Community 12 ass? Mee Also se- sou si- Bibis egal. Beauty Palace zum Kuck, Beispill. genre, du bass Wéi erwuess. fills du Egal. dech dann? Ja, mee Mee nee. si gi jo méi grouss och, weess de. Ja, mee Déi da ginn no verléiers de 12. Déi elo 12 sinn, déi sinn a 5 Joer jo 17. Ja, mee ech mengen, déi interesséiert et net, wann, wéi ee studéiert. Mee ech mengen, du muss einfach, genre, grad du, weess de, wat einfach säin, säi Liewe sou weist. Ja. Däi Liewe geet jo mat an dann, weess de, wiisst deng Community och mat. Maja, si jo vläicht scho mat mer gewuess. Maja, eben, Si scho genau, puer dat Leit ass sou dat, wat 6 ech Joer mengen. Vläicht dobäi. waren se am Ufank all 12, Ja. also 14, a lo si se Ja. alle iwwer 18. Ja, vläicht, keng Ahnung. Mee well et ass jo esou mam Logan Paul, hie seet, hie sot jo dat selwecht, well hien huet ugefaangen an do war, huet hien also iwwer cringe Videoe gemaach Ja. an Bon, seng Community ass nach ëmmer extrem jonk. Nee, elo net, also Ah, well hien dach. huet jo elo e Podcast säit zwee Joer an seng Ja. Community war deemools esou eben 14 Järeger oder esou a Mhm. lo sinn se awer also och déck vill esou an eisem Alter am Fong. Ja. Ja, awer och nach vill Kanner. Dat ass vill, ma dat ass eben esou, eben duerch säi Podcast kucken déck vill Leit halt déi esou méi erwa méi al sinn. Ja, dat ass einfach méi Seng seriö. Szenen, ja. Wa soss, ja, hien, hie verstellt sech einfach manner. Mee hues gesinn, hie kämpft lo, Géint hie Floyd boxt lo Mayweather. gläich géint de Floyd, vläicht. Ja. Mee dat ass iwwerkrass, gell? Sou hee weit sou 90, 100 De Kilo. Floyd ass sou genre 1,73 Mhm. an den Logan ass 1,93. Ja. Dat ass iwwerkrass. Awer ech giff dat gär gesinn. Mee Floyd ass halt beschte Boxer. Ja, Also ni war- Match verluer. Aber de Logan ah, Huet guer keng war awer Chance. interessant sou Am Fong huet Logan 90 awer guer Kilo keng géint Chance. 60 Kilo. Pardon. Wat ass deng Meenung? Nee, am Ech weess Fong, net, wien de Floyd ass. ah, ja, das ist Ah. ah. Mee kucks du am Fong aner YouTuber? Ja, Wéi eng dann? Oh, dat ass gutt. ech mengen net, dass. So mol. Ech, Dach, d'Leit kennen déi. Pamela Ma, Reif. äh, dat, ja, mee déi kuck, also déi maachen So einfach Videoe net. vu mir. Ja, ja. Nee, ech weess net. Ech kann dat net sou. KSI, PewDiePie. Nee. Äh, Also och Meedecher halt a mengem Summer Alter. Rae. Nee. Wee kennen mer nach? Jo, dat ass alles Amanda TikTok, Cerny. ne? Ja, war. Ah, ja, apropos, apropos Nee, am Fong TikTok. net. Ja. Mëss du och TikToks? Nee. Firwat? Ech fannen déi App wierklech, also wou mer langweileg war, ech mengen war och langweileg, hä? Mee äh, wou mer langweileg war an der Quarantän, ech bësse gemaach, mee déi App ass sou addicting an Ma si Bei mir guer net. bei mir iwwer. also ech Also, ça va. lung heiansdo Fand sinn awer dann cool. Ech guer hunn net. ech dann um 10 owes do an d'Bett gelunn an dann sinn ech um zwou ageschlof, well ech 4 Stonne laang gescrollt hunn an Ah, sou krass. Ech fand iwwer langweileg. Ech verstinn dat net. Mee vläicht sinn ech Da warst du Mee du falschen musst- TikTok. Du musst Ah, den Humor verstoen. TikTok-Humor. Keine Ahnung. Dat heescht, a wat mëss Nee, du nach? mensch net, ech hunn d'App gelöscht. Mëss du YouTube, Insta a soss zu Facebook net, gell? Snapchat? Dat ass alles laang hier. Mhm. Okay. Mhm. Dat heescht, dat ass alles. Jo dach, TikTok, maach dat, du kriss vill Views gratis. Ja, An déi mee- muss du da konvertéieren op däi Mee dat passt am Fong guer net bei säi Content. Nee, et passt guer net bei mäi Weess du, Content. Genre, du mëss en TikTok, ja, weess du, sou, hei ass mäin Dag. Ja, mee da Nee, mee du kanns och sou, ja, du kéints TikToks maachen, mee et seet mer och näischt. Nee, et seet mer einfach näischt. Du muss jo net kucken, du kanns jo just Kann einfach maachen. maachen. Ja, du muss awer och eppes maachen, wat s de gär hues. Muss hannert senge sengem Ja. Produit stoen. Du kanns deng, deng Produiten do vermarkten. Ja, Deen ee Produit, dee lo ausverkaf ass, oder wéi? Ja. Ja. Ma du kanns der jo nach méi produzéiere loossen. Hm. Mee da so elo, ween, wee kucks de? Sou aner Influencer. Kucks de Däitscher? Jo. Wéi eng? Nenn einfach sou. Bibis Beauty Palace. Ass dat Oh. däitsch? Ja. Ja, ass däitsch. Ähm, Kanns mee seet iech dat elo? Soll ech elo einfach. so einfach. Ja, so. Wéi opgereegt! Ähm, ma déi, mat deenen ech elo zum Beispill eng Rei maachen, also dat eent heescht Samira. Ah, ma. Ja, seet Ja. jo vill aus. Ja. gell? Ah, dat ass iwwercool. Samira, ja. An dann angepinselt heescht een. Angepinselt? Ja, mol, ja. Nee. Ähm, Angepinselt. ech menge, ja, bon, mir fält elo spontan näischt an. Sou grousser, ne? Iergendeen. Du kanns de InScope. Ja, mee dat Kanns de sinn. Mois, kanns de. Ja, mee. Dat si männlecher. Ja, genau. Ja, okay, mee sou an där Ech kucken op déi Grössenordnung am Comedy. weiblechen. Ne, egal. A wéi s de kleng waars, has de do net sou Virbiller, déi sou schminken? Sou James, ah, James Charles. Kucks de hien net? Ähm, Nee? Hm. Ah. Ja, hatt gëtt eis näischt. Nee, mee dat ass wierklech näischt Interessantes, esou. Okay. Ähm. Ja. Äh, wat? Ah, okay, komm, mer schwätzen iwwer Sustainability, well du hues dat virdru schonn ugeschwat. Yeah. An generell, bon, fréier hues de och méi nach sou, sou, sou Designer-Kleeder esou gewisen, hunn ech, also hunn ech emol esou d'Impressioun gehat, wou ech deng Videoe gekuckt hunn. A lo bësse manner. An esou, ech fannen elo och déck oft sou an denge Werbung, déi s de mëss, Ja. bass de sou, ja, dëse Produit ass ebe sustainable. Also du probéiers schonn dorop opzepassen, oder? Ma den Déngen ass, vu que dass ech lo meng Suen selwer verdéngen, ähm. Ass et och méi einfach Saachen ze kafen, déi vläicht méi deier sinn, awer sustainable. Also ech ginn nach ëmmer bei Zara a sou weider akafen, mee wann ech mer, also elo soen ech mer, wann s de elo scho selwer deng Sue verdéngs, da kéints de och vläicht probéieren déi Suen a gutt Saachen ze investéieren. An maja, wann ech da Werbung mat Firmae maachen, déi sustainable sinn, da fannen ech dat awer och cool an ech fannen, da misst een dat och soen. Ja, bah ja, kloer. En plus kënnt dat ëmmer déck gutt un, wann s de dat sees. Jo, bestëmmt. Nee, mee zemools bei Schminkfirmen ass et mengen ech net méi esou schwéier, also Beauty, Skincare esou weider ass et mengen ech net méi esou schwéier sustainable ze sinn. Mee och fannen ech Fashion mëttlerweil, genre ech hunn d'lescht eng Jackett kaf einfach vun, weess de, sou vun Tommy Hilfiger. Mir maachen esou vill Werbung fir Zara, Tommy Hilfiger. An da steet do einfach drop sou, jo esou vill Prozent recycled a pipapo, weess de. Ja mee Tommy Hilfiger als Brand ass jo null Sustainable. Ma ja, mee si schreiwen, souguer si schreiwen sou Zeenen. Si kënnen dat einfach drop schreiwen. Ja, mee dat ass Greenwashing, genau sou wéi H&M. Dat ass genau dat, wat ech wollt soen. Ja. Déck vill gëtt einfach sou fir Image gemaach. Ja. Ja. Ja, dann ass et sustainable an deem Sënn, dass se puer Saache recycelt hunn, awer da gëtt et vu Kanner gemaach. Genau. Ja. Ja. Ja, net gutt. Hunn ech deng Dreams gecrushed, dass de eng sustainable Jackett has vun Tommy Nee, nee, dat war mer scho kloer. Du hues dech déck gutt gefillt. Nee, nee. Nee, all gutt. Ähm, ey, wat ech nach opgeschriwwen hunn, wat ech op denger Story gesinn hunn, sou intermittent fasting mëss de. Wat yeah. Kanns du doriwwer soen, sou fënns de, vläicht wéini mëss de dat? Mm, säit der Quarantän. A wéi mëss de, sou 16, 8 oder? Äh, also ech iesse wahrscheinlech ëmmer sou géint 12, also ech wierklech um 12 stierwen ech. Mhm. An äh, bis 8 owes, ja. Okay. 12 bis 8, ja, dat heescht 8 Stonnen. Ja, dat ass moies e bësse batter, ja. Ja, mee wann s de dech dru gewinns, geet et wierklech. Also am Ufank war et esou, uff, mee elo geet et wierklech an et geet mer besser domadder. Ja? Ja. Wat mierks de, dass besser gëtt? Also esou genre Boah, ech hat e bësse Verdauungsproblemer. Ja? Ja, a lo, a lo ass wierklech besser. Ech hat an der Quarantän eng Kéier 3 Deeg, dat sinn wéi vill, 72 Stonnen, Guer näischt giess. Guer näischt giess. Dat ass iwwer krass. Ma anscheinend ass dat déck gutt, well dann ësst de Kierper seng eegen Zellen op. Ja, an da wann s de nees ëss, stockéiert däi Kierper mega vill. Nee, nee, nee. Maach der keng Suergen. An Ja, ech wäert elo net 3 Deeg net iessen, ech kéif dat nimools an dann aushalen. ginn och sou déi schlecht Kriibszellen anscheinend mat giess an dann ass dat iwwergutt, Ech hätt déi iwwergesond. Wëllenskraaft net. Ja, et war wierklech net einfach, nëmme Waasser ze drénken. Ja. Jo, mee generell Sustainability ass am Fong interessant. Ech weess net, sou well also du sees zwar du bass, also du gesäis dech guer net an der Virbildsfunktioun, gell? Mee duerch esou Zeene mëss du jo am Fong schonn, weess de, eppes Virbildleches, wann wann s de halt, weess de, esou Brands supportes. Jo, mee ech mengen dat maache sou vill Leit. Herno Ma ja, muss mee een et och ass jo kucken, ëmsou besser. Herno muss een och kucken, bei de Kleeder, déi si jo wierklech meeschtens méi deier wat sustainable Saachen. An dann kriss de awer och erëm Kommentarer, oh jo, mee du stells Saache vir, déi der, déi sech deng Zilgrupp net ka leeschten. An da sinn ech esou, jo mee wat, wat wëllt der da elo am Fong vu mir? Well wann ech Zara, H&M weisen, dann ass dat net gutt. Wann ech der méi deier Saache weisen, dann ass dat och net gutt. Ja. Ja. Oh, ech giff, mëss einfach dat, wat dir am Ja, am beschten. Fong ass scheißegal. Ja, ja, mee wat ass esou scheißegal ass et och net. Muss awer och oppassen, wéis de. Wat Ja? du sees, ja. Muss du wierklech oppassen. Well du wëlls jo net deng Zuschauer verléieren. Ja. Mee Mee kriss neier. Wann s de den Zuschauer verléiers wéinst esou eppes, dann war et och keen treien Zuschauer. Ja. Am Fong. Ja, dat ass en plus wierklech scho, mengen ech, sou, sou och déi Leit, déi sou dommheete kommentéieren, weess de, dat ass jo schäisegal. Ja, mee dat ass mer wierklech egal, Ma wann ja, s du sou wierklech. mee och Nee, mee Leit, déi dann. heiansdo ass wierklech konstruktiv Kritik, also dat ass da Ja, wierklech okay, dat interessant, ass jo dat gutt. awer duerchzeliesen. Okay. A kriss de am Fong oft esou Message, ja iwwer cool was de mëss an sou Ja. dat Leit dass de Leit wierklech impaktéiers domat. Jo schon heiansdo, also ass scho cool. Kenns de net eng spezifesch Geschicht wous de sou gezielt krus? Sou well. Also eng Kéier huet mer e Meedche geschriwwen, dat war wierklech mega léif, also bon hatt huet mer geschriwwen, dass ech hatt mega géing motivéiere mat meng mat se mat menge Videoen an dass hatt dowéinst een Null a sengem Exame krut, a sengem Abi krut an dann eebe konnt Medezin studéieren an hatt eebe net duecht, dass hatt dat kéint maachen. Dat heescht, du hues am Fong en Dokter hiergestallt? Merci. Nee, déi gutt, déi gutt. Cool. Dat heescht, dat ass esou deng Motivatioun, fir esou Leit gutt an der Schoul ze man? Ech weess net, ech hunn halt keng, kee sou Gedanken hannert mengen. Mee et mécht dann ëmmer Spaass, gell? Ja, ja, definitiv. Ja, huel eng Schlupp Waasser. Ja, ja, huel roueg. Wéi vill Stonnen den Dag films du dech am Fong? Net sou vill, also dat meescht wat s de gesäis ass halt dat. Also gëtt net, also et gëtt awer sécher vill rausgeschnidden, oder? 10 Minutte Video, 12 Minutte Video ass vläicht eng hallef Stonn. Also ech, Okay, ja. dat ass dann oft sou, wou ech d'Kamera plazéieren oder sou, mee vue que dass et meeschtens Vlogs sinn, dauert et net, sinn et net extrem laang Videoen. A kucks du deng eegen Zeenen och selwer? Also bass de sou. Ma virdrun, wann, wou ech se geschnidden hunn, Ja, okay, do lo. oft a laang. Dat ass net sou flott. Ja, mee hues de vill geschnidden oder wéi? Ja, mee also dat ass net sou flott, sech déi ganz Zäit selwer ze héieren, ëmmer erëm déi Ja, selwecht dat Saachen ze mierken ech zielen. och scho lo beim Podcast, Sou esou wa mir iwwer esou d'Zeene cringe. selwer Ja. kucken. Iwwer cringe. Mee ähm, Iwwerdriwwen. elo kucken ech einfach de Video eng Kéier, wou meng Editorin mer et schéckt, an dann, dann ass gutt. Mhm. An da post hatt en, oder? Ech posten en, mee ech Okay. kucken halt eng Kéier, wann iergendeppes Ja. do ass, wat mer net gefält oder sou. Bass och déck sou genre wéini se post an pipapo, also bass de sou déck äh, Nee, am Fong duerchduecht? net, mee also et gi scho verschidden Auerzäiten an Deeg, wou da besser ass. Mhm. Also ech géif lo net méindes um 8 moies. Ja. Net? Net. Okay. Ja, dat ass zimmlech. Ja, okay. Also owes oder mëttes. Genre sonndes nomëttes? Samsdes moies ass déi bescht Zäit Samsdes fir mech. moies Ja. fir dech? Mm, well se dann de ganze Weekend Zäit hunn. Ja. Ah. An wann s de samsdes esou opstees. Bass am Hang an kanns de ni Bon, elo net méi esou am Hang, net méi esou oft, mee jo. Am Fong. Ja. Echt, ja. Vläicht muss mer och samsdes Vläicht muss mer de posten. Post Podcast och samsdes moies posten. Well mir wollte sonndes nomëttes maachen, sou genre uech äh 16 Auer oder Jo, mee 18. do sinn d'Leit gestresst, well se dann vergiess hunn, Mhm. wat se alles misste maachen am Fong de Weekend. An da sinn se esou, okay, ech muss dat elo nach schnell maachen. Ja, well ech hu mer virgestallt, genre si drénke sou hir Kaffi, si si super gechillt, sou oh komm mer kucken D'Leit eng hunn net esou vill Zäit. eng Folg äh Gëlle Gëlle Fro. Ja, vläicht samsdes, samsdes moies. Ja. Muss mer muss mer eis iwwerleeën. Muss mer eis iwwerleeën. Wat giffs de engem, deen dobaussen dat grad kuckt, soen, deen och eng Kéier, also deen am Fong och wëll, am Fong gär giff Youtube maachen, also Videos posten, mee sech am Fong net richteg traut? Also ech giff et einfach maachen, well Just do it. Ja, nee, maach et Nike einfach, well Werbung. herno bereis de et, dass de et net gemaach hues. An ja, du wäers ëmmer domm Kommentarer kréien, mee ech hunn d'Gefill, elo ass et scho e bëssen aneschters wéi viru 6, 7 Joer esou, wann s de et mëss. Also bei dir elo perséinlech oder generell? A bei mir souwisou, ech mengen, d'Leit hunn sech dru gewinnt. Mee och generell, also kuck wéi vill Leit awer och elo mëttlerweil Podcasts maachen an Mee ech géif et halt eben esou maachen, dass de, du muss et wierklech gär maachen. Du muss net et als Zil maachen, oh ech kann domadder vläicht Sue verdéngen oder esou, well dann, ech hunn et jo och Ja. 5 Joer gemaach ouni en Cent ze verdéngen. Ja. Ja. An wat sot deng eege Famill am Fong am Oh, Ufank? ech hunn et geheim gehal. Ja? Wierklech? Ja. Well si hunn dach och Youtube. Äh. Hunn se dat ni gesinn? Also meng Elteren, déi sinn net esou op Social Media an dann hunn ech et geheim gehal an dann op engem Gespréich mat aneren Elteren Gouf ech dann e bëssen. Ass erauskomm oder wat? Ja, ass erauskomm. Wierklech? Mhm. Wéi, wéi al wars du, also wéi laang wars du schonn am gaangen ze man? 6 Méint. Okay. Ähm, ja, a meng Elteren haten halt ebe mega Angscht, dass ech halt ze privat Saachen soen, an deem Sënn, Ja. dass d'Leit mech géinge fannen oder sou, well et ass jo scho geféierlech. Mee alles gutt. Also si Du hues gesi hinnen jo. erkläert, sou genre, nee, et ass net schlëmm, sou ech ziele just wat ech sou. Jo, also et war elo kee schlëmmt Gespréich duerno, Ja. mee ech wollt si net virdru froen, well ech wosst, dass et dann awer nee ass. Ja. Also Ech ka mer virstellen, sou Leit, déi guer keng Ahnung, also sou meng Eltern och, sou genre einfach, wann s de net vill Ahnung vu Social Media hues, Ja. bass de sou, nee, et ass déck geféierlech, Ja. op Facebook, Mhm. sou däi Mee jo, future zemools well Chef ech jo wäert dat gesinn. mannerjäreg war. Mee Ja, okay. alles gutt, ech hunn ëmmer gutt opgepasst. A lo si se stolz op dech? Jo. Cool. Ja, mee dat ass jo och am Fong iwwergäil, weess de, sou Ja. du mëss däi Studium en plus iwwergutt an du mëss dat doen nach Ja, nebenbäi geil. iwwer sérieux am Fong ass sou Ja, wat perfekt. wëlls de méi? Ja, meng Elteren hunn halt eng Zäitchen Angscht gehat, dass ech halt meng Uni géing vernoléissegen a sou, Ja, mee voilà. si, ech hunn ëmmer meng Uni prioritiséiert, well et ass nach ëmmer mäin Hobby, dat anert, also Youtube. En plus schwätz de bei Youtube iwwer deng Uni. Ja, voilà. Dowéinst. Ja, passt gutt. Am Fong iwwer. Okay, am Fong iwwer gutt. Ech hunn nach hei sou leschte Punkt. Ja. Social Media, gutt oder schlecht? Ja, dat ass gutt. Ech wollt dat och nach froen. Meng Wat géifs du Meenung? soen? Ja. Dat ass jo sou e large Thema. Ja. Ech weess net, gutt, gutt, mee. Ech géif och gutt soen. Mee e bëssen ze dick. Wann s de weess, wéi s de domat Ech géif ëmgees. och gutt soen. Et war witzeg, well gëschter hunn ech mat menger Mamm geschwat an si war sou, weess, war sou déi klassesch Déngen, sou, ja mee du weess jo net wat, also ween dat alles gesäit an dass fir ëmmer op, mm. op Facebook a pipapo. Am Fong net, also weess de sou genre éischtens. Post einfach näischt Cringes oder nä weess de einfach näischt Dommes. Also du muss schon iwwerleeën. Zum Genau, Beispill, voilà, du kanns net. also ech Ja. studéieren jo lo Droit Mhm. an ech giff, ech muss ugestallt ginn, och wann ech wëll Mhm. iergendwann selbststänneg Mhm. sinn am Idealfall. Äh, ech géif elo kee Say it or shot it online stellen. Ech weess net, ob der dee Video Wéi wat? kennt. Say it or shot it, weess de, wou s du sou Froe kriss a wann s de net Ah, wëlls soen, oder muss de Shot e Shot huelen. Mir spille lo. Komm mer spille lo Say it or shot it. Nee, nee. Preparéiert grad. Nee, nee. Nee, mee jo, an ech géing mech och elo net, also dat ass souwisou net dat, wat mech interesséiert, mee ech géif mech och elo net am Bikini weisen. Mhm. Also, Ja, mee am Fong och dat ass egal, ne? Also sou am Bikini, dat anert weess ech net, mee sou hautzudaags ass jo awer egal, ob s du Nee, nach net. eng Foto. nee, Ech wierklech, soll ech et, meng, mee nee. dann Du hues awer awer net. ëmmer Genre, gegoogelt, wann s du bevir s eng de. Foto op Insta posts, wou s du am Bikini bass, ass jo awer egal haut, ne? Jo, An mee eiser dat ass nach eppes Gesellschaft. aneres, wéi wann s de. Am Video, am Video ass. Jo, ech hu jo guer näischt dogéint. Ech, ech kucke jo och, keng Nee, ech Ahnung, wëll just Bikini verstoen, Hauls ja. oder sou, Ja. mee ech weess awer, dass de dat am Kapp muss behalen, well zemools well déi Leit, déi dech ustellen, déi mech ustelle wäerten, si warscheinlech ëm déi 50, 60 an nach guer net domadder opgewuess. Ja, dat ass wouer. Ja. Mee, hm. Bon, okay, bei dir ass eng aner Saach, well wann een däin Numm googelt, da fënnt een halt direkt all déi Zeenen. Mee genre bei enger Pri weess enger Persoun, déi einfach random eng Foto op Insta am Bikini héichluet, wou 5 Ja, Likes dat kritt, ass sou, egal. do ass jo wierklech schäisegal. Weess wat ech mengen? Ja. Ja. Also dat ass meng Meenung. Ja, Mhm. ech fannen och. Mee am Fong soll et jo och normal sinn. Mee. Mhm. Keng Ahnung. Ech weess net. An wéi s du ugefaangen hues, hues de der do, also hues de der scho geduecht esou, ech kann iergendwann domat Sue verdéngen oder Nee, hues mee de do war einfach. dat nach guer net esou. Da war dat nach guer net esou. Dat ass jo schonn eng Zäitchen hier. An ech hunn et wierklech einfach nëmme wéinst dem Spaass gemaach an ech hunn et iergendwéi cool fonnt, wa Leit drop reagéiert hunn an ja. Mhm. Also positiv Reaktioun natierlech, déi negativ éischter net esou. Dat heescht war fir fir Opmierksamkeet ze kréien. Nee, schon e Geck. Nee, et war einfach fir well s de Loscht has. Mhm. Finalement. Ja, wéi an dat ass awer och cool, wann s de esou gudde Feedback kriss. So, Ja. ass awer flott. Mhm. Jo, An I guess. wann s de am Fong kanns de et benotze fir eppes Posi Positives esou Ma ja, ze. dat ass mengen ech dat Ja, kanns. Geilst, wann s de esou eng Reichweite hues, hues de halt een Leverage, wou s de Mhm. kanns Saache maachen. Egal ob et elo Business Moves sinn oder halt dech fir gutt sou Genre, weess de, du Ja, kenns. mee et muss een sech et och net ze vill iwwerleeën, well dat mierkt ee mengen ech. Mhm. Ja, ja, kloer, mee Genre, weess de, wann s du dech elo géifs fir iergendeng eng eng Organisatioun, weess de, déi iergendeppes Guddes mécht an der Welt, weess de, iergendeng Ja, dat ass jo, ONG. ass jo gutt, dass du kanns deng Reichweite Voilà, dofir kéints, ja. voilà, weess de, du géifs halt méi Leit domat erreeche wéi Ech aner mengen, dat Leit. maachen Ja. och vill Leit. Safe, ja. Also, ja, wann, wann et dir selwer wichteg ass, dann. Ja, voilà, also ja. Kann ech mer Ech fand virstellen, dass schon du dat och zumools mëss. wann een sou grouss in, ech weess net wéi de Logan Paul, den Jake Paul dat alle maachen, dir kuckt si jo dann, mee si Jake hu jo, net. also Egal. do ass jo extrem vill Suen hannendrun an dann denk Mhm. ech mer, wann s de do näischt Guddes mëss, dann bass de einfach con. Ja. Also wierklech. Ja. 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 Also ech mengen, si man dat jo och. Well, Also Ech weess ech net. fanne Logan De- mëttlerweil ja, bëssen. hien hat jo seng Pokémon-Kaarten do Ja. verkaf an dat fir e gudden Zweck Mhm. gemaach iergendwéi. Ja, dat. An einfach sou random Video, weess, wou hien da Leit sou Sue gëtt, weess, einfach sou. Ja. Ja, bon, dat ass awer natierlech rëm fir Klicks, ja. Ma natierlech, mee scho mol besser wéi et net ze maachen, awer Ja. sou besser wéi wann en seng Suen hëlt an domadder e Lamborghini keeft. Ja. Dat mécht jo och. Ja, kannst du alles. Ja, fair enough. Nee, du hues Recht. Nee, Ja. ja. A wat wëlls du an Zukunft nach maachen alles? Weider sou maachen, wéi s Ja, du mol Droit weider. studéieren? An dann äh, kucke wéi et sech entwéckelt. Wëlls du awer nur zu Lëtzebuerg schaffen oder? Ja, ja. Okay. Definitiv. Affekotebüro opman. Ja, ass gutt. An dann mëss de weider Videoen all Dag raus, mäin nei Mataarbechter. Oh, ech mengen, do muss ech oppassen, well äh, beim Staat dierfs de meng ech net nach Haut indépendant sinn verkloen ech niewendrun. dëse Monsieur. Ja. Dach, sou Suits méisseg. Suits, ja. Falls sie, ja. Ja, so, wëlls de deng gëlle Fro mol stellen? Ah ja. Ja, déi ass bësse langweileg, mee bon. Ist egal. Ist net schlëmm. Okay. Ähm, Schatz. ech hunn vill Videoe privat gestallt. Voilà. Wou ass meng Kamera? Do, gell? Do. Okay, ech hu vill Videoe privat gestallt an wann ee gutt opgepasst huet, da géif ee awer erausfannen, wéini ech ugefaangen hunn. Dat heescht, meng Fro ass, wat fir en Joer ech ugefaangen hunn. Ja. Okay. Also wéi ee Joer huet d'Nia ugefaangen mat YouTube? Voilà, a wat kënne se gewannen? En, den digitale Planner vun mir, well leider ass kee materielle méi do, dat heescht, mee den digitalen ass och cool. Nächst Kéier wann wann déi erëm ze kafe ginn, dann Ja. Ginn ech da rëm invitéiert oder wéi? Ja, dann invitéiert. Nee, voilà, also Dir kënnt den digitale Planer vum Nia gewannen. A wéi, wéi kréien se deen? Schécks du hinnen deen dann? Ja. Okay. Also Dir musst mir Ja, dann ja. déi Persoun vermëttelen. Kriegen wir hin, ja. Kënnt och op Däitsch weiderschwätzen. Hm. Fir deng, Auf fir deng Deutsch. Fans. Well am Fong, Mir missen Ënnertitele maachen, ja, well all deng am Fans Fong sinn. deng, Ra- also, weess du, deng Ach, da wär dat ze laang am gaangen. Ja. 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 Ja, klar. Nee, okay. Vas-y. Hues du nach irgend eppes, wat s de wëlls uschwätzen? Eppes, wat s de eis wëlls froen? Was de Leit wëlls soen? Was wat s de Leit Frot wëlls mech dat elo net sou. Kanns och nee Iwwer soen. Drock. Das Ech weess et net. Guer keen Drock. Nee, nee, ech hu lo keen Hues alles gesot. Ja. Okay, easy. Ma, ech och. Ma mir hunn och alles gesot, Ja, oder? dach, ech hunn eng Fro. Ja. Was ass dann Äert Zil mam Podcast, ausser elo de Grand-Duc hei ze hunn? Grand-Duc hei ze hunn, Nummer een Podcast zu Lëtzebuerg ze ginn. Ma firwat hu mer dat gemaach? So, Wat ass Nummer een Podcast zu Lëtzebuerg grad? Gëlle Mir. Fro. Nee, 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 elo wierklech. mir. Mir. Wëll der hei net Werbung fir aner Leit maachen? Ma fir eng aner Leit. Also, ech kenne keen, dee besser ass. Nee, d'Zil vum Podcast, so, mir hu scho virun 3 Joer dovu geschwat, gell? So Ja, am Podcast Fong man. war wierklech sou eng Zeen, sou, well herno wëllen de Philippe an ech halt iergendwann zu Och eng eege Firma selbststänneg. grënne, weess de, an sou Richtung Entrepreneurship, Startups a sou goen. An ähm, Wat maacht Dir am Fong grad esou? ech studéieren zu München Management and Technology. Ech Ja, schreiwe ech si grad meng grad grad Bachelor-Aarbecht. fäerdeg mam Bachelor. Ech hu Mathé studéiert. Hm, flott. An weess de, mir wëllen eben dat maachen an mir hu sou déck vill Ideeën a Visiounen a pipapo, hunn awer nach ni iergendeppes gemaach. An déi Idee mam Podcast hate mer wierklech schonn déck laang, weess de, sou hate mer schonn, well mir hunn zesumme gewunnt zu München a mir hate vun Ufank un eben sou, jo komm mir maachen eng Kéier Podcast, well mir eben och an Amerika déck vill Am Fong, grousser kucken. do ware mer och sou einfach just do it. Ja, Sou, an do, komm, mir do maachen ware mer einfach elo. finalement sou, okay, mir maachen dat elo einfach, och wann et, weess, einfach sou als Projet, egal wat et gëtt, mee einfach, weess de, sou wéi s du sees, net ze vill iwwerdenken, Ja. einfach sou emol maachen. Dir kënnt Iech jo och Sponsore sichen. Ja. Ma, wann een eis wëll sponsoren. Gymshark. Gymshark. Mir maache Sport. Ja. Mee, ja, Sponsoren, ja, iergendwann vläicht kënne mer och Sponsore fannen. Ja. Ech weess net, Ech hänkt weess vun net, of. wéi, wéi wäit se zu Lëtzebuerg sinn, éierlech gesot. Ja, No. an dann. Sky's the limit. Ja, ja bon, do, mir kënnen eben net sou all déi däitsch Fans kréien. Mussen hei eis op Lëtzebuerg konzentréieren. Ja. Lëtzebuergesch Ja. Sponsoren. Ja. Ja, an da luede mer ëmmer lëtzebuergesch Gäscht an, wou mer denken, Voilà. dat se iergendeppes Interessantes ze zielen So hunn. wierklech vun allem, weess de, duerch eben elo esou mat Social Media, mir haten eben, wéi gesot, Rapper oder Ech si gespaant op dat Gespréich. Ja. Mir och. Naja, an dann, weess de, och esou, esou Leit, déi, déi sech halt fir gutt Saachen asetzen, genre, keng Ahnung. Ja, einfach Saachen, déi mir ënnerstëtze wëllen. Ja, voilà. Well am Fong ginn awer déck vill interessant Leit zu Lëtzebuerg. A mir bidden hinnen hei eng schéi Plattform. Ja. Ja, voilà. Maja. Ja. Okay, dann merci, dass du hei waars. Merci och. Gutt. Ciao. Bis nächst Woch. Ciao. Äddi.